very important on Chinese because templates. Siin ma pidin kõigepealt pesema enda käed ära. Alguses kohtsin toppida enda jalgu, aga tuli välja, et siin ei tohi käsi pesta. Et, jah, ilmselt siis nagu taavitakse elus olemeid hoida või päästa midagi või et bakter. Kui, no jah, ma ei tea. Okei, ma ei oska selgitada asja.